aasta meesartist. Tere, Ivo! Tervist. Oleski siin! Rõõm sind jälle näha! Mul on sulle suurepäraseid uudiseid. Nimelt Eesti popmuusika auhinnad Kuldne plaat ja 2022 üks nendest plaatidest kuulub sulle. Ja ma tean, et sa eelmisel aastal olid aasta esitaja, sel korral aasta meesartist. Palju õnne sulle, Ivo, veel kord! No. Sa oled teinud ikkagi aastat jooksul super tööd! Suur aitäh! See on nüüd sinu oma! Ma ütlen, et see on nii uskumatu, et lihtsalt see võtab sõnatus. Võimas. Ma olen ju neid auhindu jumal tänatud ja suur tänu saanud mitmeid. Aga nüüd, ütleme siis, ei taha küll rõhutada oma kuldset keskiga. Aga siis tuleb see uudis, et sa saad kuldplaadi. Ma tõesti mõtlesin, et see on mingisugune eriti peen aprilli nali ja ma oleks ka sellega nõus olnud, sest mulle aprilli naljad ja üldse naljad väga meeldivad. Aga see on, see võtab pisara silma tõesti. Minu meelest kõige tähtsam on teha endale selgeks, et ei ole vaja minna sulgede sähvides ja tulede paukudes ja lavale ja kujutada ette, et sa oled mingisugune tohutu staar, tunduvalt targem kui kõik teised kokku. Vaid publik on see, kes määrab asja. Ja ma olen püüdnud anda nagu publikule seda, mida nad on oodanud minu käest. Ja tui-tui-tui, mulle tundub, et siia ma olen see veel ikka õnnestub. Tihti peale on küsitud, et noh, sa oled juba nii vana küll, et kas sa ei viitsi või ikka viitsid ja kuidas sa jaksad. Jaksan küll, sest mulle meeldib see töö. See ongi see, mida ma võibolla 50 aastat tagasi ma ei teadnud, kes must saab täpselt. Aga elu pani need asjad paika ja ma teengi seda tööd, mis mulle väga meeldib. Ole palun kena leia üks ilus koht kodus seinal, pane see mälestuseks seinal. Meie ootame loomulikult uusi laule ja uusi plaate. Aitäh sulle. Suur aitäh. Me võidame koos. Väga agist. Aasta meesartist.